Hoy durante el trabajo encontramos un árbol de Ficus lirata, o también conocido como árbol de caucho. Yo nunca había visto un árbol así de grande y mucho menos con el tronco. No tenía idea que tanto crecían. Las he visto en maceta pequeña y por si no lo habían visto, acá hay uno más grande. También tenían unos pequeños cachorritos que por alguna razón le gustaba mucho mi pantalón y querían morderme. Estaban bien bonitos. No sé cuántos eran, pero eran bastantes. Estaban muy gorditos. Por aquí pueden ver también, creo que es el papá o la mamá, no estoy seguro. Y miren, como no se podían subir, lo ayudé a subirlos ahí. Estaban bien bonitos y están muy gorditos. Me quería traer uno, pero ya tengo en casa. Y aquí los estaba llamando, pero se acercó otro invitado, un gato, un gato negro. Y acá hay otro gato durmiendo.